dak hon ging ziak kikuan hia, ahih kei leh i ngei nai ciangah biakinn kikai gige ciangah va kai zual, tomcik hun va zang zual, ahih kei leh i Pathian bia le kuan cih kha i ngaihtuahna pia zual le cih kha, dena thugen pen tawh i kituak ka sa mahmah. I kikhawm i dia kuan in i Bible omna le thei zok lo, huai i zong zong sungah dak tampi a na ging manin liat kha sim cih bang om thei, ahih kei leh i ngaih an ne lo a bang kuan ci zen in hi leh thutak khat le va za lo, ahih kei leh bangmah va phunpih lo a biakinn kai kha bang hi leh kha i ei a dia manna lianpi ahi cih kha i ka hon behlap zual ding a, sawt hon gen lo ding ka hi. I tukum bulah i khatvei ka gen kha ta, tukum kha misi tam ka sa mahmah ci leng, tuni bang ni 29 hi panin cin misi tam pen mahmah i hiah ciau gal ah i lampi neipa va ci dek zen, huai bang le si maw i tunia. Tukum kha i kei theih le la le mi ka theih 10 hong pha ta ding ka gingta. Misi kha i kizom sauhsauh in cin, ei hun bangcik ciang tung dia cih kithei lo in cin, tuailai kihi in cin, i tuailai lai kha i sep mengmeng ding, i den ciangah kivuai ding ahi kei leh i lai na gen mah bangah na tuailai lai in sem in i tum bang na vuai ding a cih bangah i sep mengmeng ding, i Pathian kha i zon ekek ding cih kha i ka thupha pia hi ding a. Tuni kha thil thum kikum zual le ka ci a, koih masak ding cih a khatna hi dia, i mahni kithunun cih kha a nihna hi dia, khovel bangci muhna hia cih kha thumna, huai teng thum chauh ahi a. Khalam khanna dia kha hei teng thum poimawh ka sa mahmah. I lut mai nai Bible cangah Ecclesiastes bung 2 cang 10 ka hon sim zual ding. Huan bang peuh ka mit in a lunggulh, amau ka it kei hi. Nuam ka sakna himhim ah kipahna in ka lungtang ka len kei. Ka sepgimnate tengteng ziakin ka lungtang lah a kipak ngal a. Huan huai tuh ka sepgimna tengteng ah kipan ka tantuan ahi, a ci a Solomon in ah. I tuate i explain ma in ah i thugen ding ci dia. I number 1 a lut masa leng ah koih masak ding ka hon ci a. Tua i Bible simna mun ah kha Solomon in ah ka mit in a ut ut a deihdeih mu thei nei thei nga, ahih kei leh khovel ah huai deihna hi, huai duhna hi, i huai hoih penpen i cihte kha Solomon in ah try vek in cin, a na ciam vek, nopsakna ci teng kha na ciam in cin. Neih theih loh i nei lo ka hi, ahih kei leh kidek lo tak a om thei ka hi, kisum lo tak a om thei ka hi, hinkhua zang thei ka hi, ci a i Solomon in ah. Hi leh leh kipahna na mu kei a, tang 10na sim leh bangmah lote bangmah, tang 10 ci 11 ah bangmah lote bangmah lo hi dan hon lak nawn a. I Solomon in kha cin gen leng ah, a hinkhua kha i zi, a hinkhua ci zen, zi 700 nei in cin, huai a zi huai zahzah le lungkim lo lai ahi ci mai leng ah, a zi neih ziak cu a thu tuamtuam om hi, political vai deuh a gam khawng a deih ziak a zi nei ci leng. Ken i Zenang Lamka deih in ah i tehkhinna i Zenang Lamka a hausa pan ah tanu ngen nei cu a tanu lian pen kha va kitengpih leng Zenang Lamka kha ken rule thei ding ka hi a, a pa sih ciang kha. Huai dan deuh pansan khawng a gam khawng a lak theihna dia pil mahmah hi dan kilang maw, political vai deuh le leitung vai deuh kha. Solomon kha pil mahmah in cin hi leh leh a laibu gelh i et leh kha lulung kham mial, kipahna diam lo, bangmah lo teng bangmah lo ahi ciang beisak zel. I huaiziak a a koih masak kha Solomon in ah bang hiam i kipahna dia na koih masa in cin, ahih kei leh lungkimna ding i a na zong, a na zong in cin, a koih masakte kha Pathian a na koih masak kha lo kha in cin, huai kha a buaina mahmahna a koih masak ding i cih ciangin ah i ka gen gige mah banga zingkal tho in ah banga le i ngaihtuah masak pen maw, i koih masak pen, i lungsim a i ngaihtuah masak pen pen lupna tungah lum in ah phone mik masa, ahih kei leh i phone khawng i et masak, i status khawng i et masak le cu i lungsim a koih masak kua, a luah masa dei cianga sun ni tum a bang status a la khat khawng ngai kha bang le i lungsim an luah den di, huai bang i lungsim an gingging di maw. I koih masak pian in kha i thu nene hi a. Huaiziak kha i koih masak di kha i tial di, i idol ci zen ding, i Pathian a kikoih i thil i koih masak pianpian kha, thupi i ngaih pianpian kha i koih masak in cin, i khalam khan theihna dek kha banga le koih masak cih kha i kingaihtuah ding. I thil khat i hih ciang le ka koih masak dik mah hia cih kha i kivelcetna ding i khuampi khatna ahi dia. Nihna, mahni kithunun, huai cu discipline ahih kei leh self control ahi a. I a Bible cang a le kon sim ding a, Kolosate i khatna, khatna bung 5 cang 7 ah. Bung 9 cang 27 cihna. I 24 a pat 27 tan kon sim vet ding. Kitaitehte a vekun a tai uh a, himahleh khat kia kipahman a mu zel cih na thei kei uh a hia? Na muh theih nadingun ci mah bang tai un. Huan kidemna kimawl mi peuhmah in bangkim ah mahni kithununin a om nak uh hi. Amau zaw lallukhu sia thei mu dingin ahi uh a, eite in bel lallukhu sia thei lo mu dingin. Huaiziakin kei ka tai a, a ziak bei hi loin, huih khua lel nawh loin ka pang hi. Ka sapum ka hih sidup ah sikha in ka bawl zaw zel hi. Huci loin zaw midangte kiangah ka tangkopih nungin leng bangci hiamin keimah tak kipahman mu tak loin ka om kha ding a ci a. I deihna kha 27 ahi a. Ka sapum ka hih sidup ah ci a, discipline nei tak a hing ka hi a cihna hi a. Solomon ci, Paul in kha i khovel vai ah le i na success na pu leh kha discipline na hi a, kithunun lo a Pathian i zuih le cu zui khial kha ding. I peih dandan a Bible i sim le cu kisim khial kha ding, ahih kei leh ni khat a kha i cin gen leng ah Saturday a gym kuan in ah Monday a ban tha hawi a hawi a piang pah ci om ngei lo hi a. Huaiziakin ah, ahih kei leh i cin gen leng ah ni khat ah lai dakkal 5 simin a ban sim nawn lo ci kha khanto nai lo ci. Niteng in ah dakkal 1 sim gige le cin huai pen consistency pen kha poimawh mahmah hi a. I khangto ding ahih kei leh khovel vai ah thei thei ding, siam ding, pil ding na hi a. Hiai discipline kha i khalam ah kha i tuailaite ah poimawh mahmah, i neih mahmah ding, kithunun ding. Sawltak Paul in ah ka sapum ka hih sidup ah ci a, sikha in ka bawl zaw zel hi a ci a. A ziak cu i taksa in kha a duh a deih tam a tam in cin, ama thuthu mang mawk le thoh nai loh ding hi, ahih kei leh i mut suak, i mit sip sim lai, mit sip loh ciang tho ding i cihcih le kha dak tampi ging in cin. Hi lele mi tengteng kha kei muh dan in ah kithunun bek hi a, hi lele kithunun hoih le kithunun hoih lo ahi. Khenkhat cu kithunun lo zezen in dak 11 khawng a tho cih khawng i kithunun dan hoih lo ahi a. Khenkhat cu kithunun hoih in ah tho pah in ah huai hi, huai hi, ahih kei leh kithunun tak ahi cih ding hi a. I dan in ah a let lo cih ding hi a. I ah 24na kitaitehte a vekun a tai uh a, himahleh khat kia in kipahman a mu zel ci hi a. I kitai dem dan in ngaihtuah le kha, kidiscipline pen in kha zo ding ahi a. I bangci gen dia, i tua kon thugen a pawt khia zual lai leng ah i Bible simna ka cih mah bang ah i niteng a hun teng ah kha minute 30 na piak lele niteng a pia gige ding, a hun kibang ahih theih le kha hoih pen hi mai. Huai i sim gige pen kha i mawk sim le cu hoih lo ding mah hi a, i sau deuh in gen lai leng ah i piangthak tung in ah Genesis khawng i hon sim le cu khalam khan na diam mahmah lo maw. I muh cu muh thei hi. Genesis a pat ka dakna tan kha Jesu gen ahi a, Jesu kha a laigil ahi a. Hi lele thukhun lui khawng i hon pat ciang kha khauh lo mahmah in cin, ning a ning huai in Bible le kisim peih nawn lo phial ahi a. Hi lele i Bible kha i pat thei le cu Rom te khawng a le ci kim mahmah, ahih kei leh i Gospel thum li tia le ci kim mahmah maw, Matthai, Marka, Luka, Johan cih tia. Huaite khawng a pan le ah i tua patin pan le a na sim kha nai lo, a na simsa hi leh le i hiai hun zah tuni a ka piak leh a nawn ciang a khalam ka khan theihna nia cia. Zawh Bible i sim dek ciang a kha i thu masak kha thupi mahmah hi a. En Bible kha i ut dandan a kitheisiam thei lo in cin ah Kha Siangtho kha i welcome ngai, hon panpih aw i cih ngai in cin ama panpihna tungtawn a kha hon hopih Pathian in ah i hon theisiam thak ding ahi. I discipline nuai ah khat kon behlap lai ding a, i quiet time poimawh hi a, tuailaite in kha hun dai mahmah zat ahih kei leh kuaman sukbuai lohna lungsim, Bible cauh i piak pian mah hun kha i neih ding. I phone te leng koihkhiak zezen ngai le koihkhiak ding. I huai cauh ngaihtuah ngiatngiat ding. Paunakte bung 3 in a gen mah bang a, i meditate a ci a, i Pathian thu kha i lungsim a ngaihtuah ding, ngaihtuah ngiatngiat ding in ah i ngawng kimvel a vial. Huai cu ngaihtuah tuah ding, gengen ding, theih sawm ding cihna hi a. Bible kha khatvei va sim zual in i simsuak uh luat le bang cu bangmah le kithei lo, simsuak theih maw, sim bualbual in ah ahih kei leh kinawh ngai lo, awlawl a sim ding, i tangkal khat tangkal nih hi leh huai pen kha meditate ding, i lungsim a ngaihtuah ding, ngaihtuah ding. Bang in ah, hei in bang a daw gen cia, i huai kha hi leh i khalam khan nading ci khat ahi a. Quiet time kon cih pen ah khovel vai a le i mipil, Bill Gates cihte khawng le kha i a pil mahmah ahih kei leh a lungsim kha a ngaihtuahna a pai mahmah na le kha hotel khawng book zen un cin amau kha i huai hun a kha hiai lam hih leng ah lawhcing ni kei ve cia, kuaman a sukbuai theih lohna le hotel khat ah ngaihtuah zen a, laibu khawng gelh khia zen a pang uh ahi a. Huai mah bang Pathian tawh kinai uh taktak i hih le cu hun piak a, i zalam a kon gen mah bang a itna hi le hun ka cih mah bang hun i piak le kha i it in cin. I hun ahi cetcet a i piak thei le cu discipline, i khauh tak kinei discipline kizui ahi cih. I hiai pen kha i kizil to det ding ahi a, kei tel a kizil toto, kizil toto hi a, kithun zawh loh hun leng om, i palsat hun leng om maw, hi leh leh hih thak zel, pan thak zel in ah hih, hih. Huai, kithunun tak a i om ciang habit i ci voi maw. Habit an pai theih ciang a kha, i ngeina dan an pai theih ciang kha ei a dia nuam mahmah ding. I zang a zang khai ding ahi a. Kinawh lua ka diam ah i ka thugen a pai kei hi a, hi leh leh i na theihsiam uh ka lamen a. I khat bek na na phattuampih uh leh leh i no a dia leh phatuam, kei a dia leh phatuam ahi i cih kha i ka hon theisak taktak a. Thumna ding in ah khovel na bangci muh a, i na lungsim put dan bangci dan ahi a maw. Khovel bangci dan in na mu cih kha i kikan leng ah, i cin gen leng ah, tekhinna in Umung bang la ta leh Umung kha i a van bawl ta tam hi tai cu. A van bawl i tam mahmah, i a van bawl dek a tu hi ta. Hei van bawl i nak tam e, ning kitel huai ne, ahih kei leh a kisiatna ho tawh hei khong bawl den pia siasia uh cih bang ngaihtuah thei cu, lungsim sia tak a. Ahih kei leh tu nawn in ah ngaihtuah in ah, nak kipahhuai, Pathian in hei bang van bawl ding hon pia, ahih kei leh hei bang bawl thei a i damnate hon pia cih mindset nei cu maw. Ei ngaihtuah dan ahi, i ei lungput ahi cih kha thei le ah, thil kha ahi lo lam ngen a i lak le kha hoih lo ding cin. Kipahna ding lam ngen a i lak theih le kha, i Lai Siangtho in hon sinsak dan ahi a i cia, i naupang khat tang tungtawn in ah i en leng ah tangthu, naupang neu 10 om in cin, i huai cu nu le pa le nei lo, zingkal teng a neu 10 ziam hi vaw. I ni khat vuah tampi zun cin a neu 10na votsak in ken ling kiket kawm a, neu 10 teitei i pasal khat in mun cin hehpih luan cin, i bawi, i nang a ding a leitung a nuam kei mah ding maw, a haksa mah ding maw, neu 10 i cia i na nek zong hi cin a cih leh naupangpa na dawnna hoih ka sak mahmah cu. Khemkhem i vuah hon zuan i hon suak nawn ding ahi a ci a. Hia kha no leng na na sin theih ding ka mu a. A gen kha vuahzu ni hon suak nawn ding cin huai ah a puante keu nawn di cih kha ama lametna hi a, lametna nei hi. Hi cin ah i kingaisia thei di lungsim pu thei hi. I nu le pa le kinei lo, eimah va hin man liam kei, eimah va i sisuk leng zaw cih danin ngaihtuah le kha hi thei lo tel ahi hi lele a lametna kha ni hon suak nawn ding cin huai ciangah nuamtak a hing thei ding. Hei haksatna pen tawmcik sung ei vai cia la thei in cin huai kha i mindset ahi thil tengteng kha i discipline tawh len kizom, discipline i tawmcik sung ahi i cia i haksatna i tuah ding cih i danin la thei lengah i cin gen lengah tua naupangpa hin khua i ni hon suak nawn ding cih lametna nei hi ven ah, i lametna nei taka hin ziak a kha kipaktak a hing thei ciangah kingai i lungsim ngaihtuahna nih piang thei, nih kisual thei, i lian zawsak le i depression i cih kha nei lo tel di hi a, i a pian a pat nu le pa nei lo ahih ciangah i kei zaw, kei zaw cih kha i a ngaihtuahna neih ngeingei le kha i kei tel a no tel a kha kei zaw, kei zaw i cih cih le kha i ki bang khat gawp din cin kimuat cih dia ciah thil i hih dek tengah i ei le ei kigengen, ei le ei i kibang khat huai sangah thil tengteng kha a ziak nei ahi cih kha i cih danin la thei le kha i ei a dia hoih ding ahi. I thukitna dingin ah tua tengteng gawmkhawm in ah i a khatna i gen mah bangah i koih masak ding kha om ahi cih i thei dingah sum i koih masak le cu i lungsim a sum kia kingaihtuah ding ahih kei leh thupi sak sum hi din cin khatvei ka gen khak tak mah bangah i go i kholna kha leitung i sumte khong i go ahih le cu i sumte i kia kingaihtuah ding in ah i sum nei tengteng bang nusia hi le i inn kingaihtuah ta le pawt khia le le i lungmuang lo ding. Inn ngak om kei le bang kiom thei lo ding, inn kipai ut pahpah ding huai ziak a i go pen kha vangam a khol lengah i lungsim kha vantung ngaihtuah ding, i Pathian kingaihtuah ding, Pathian a masa kikoih thei ding cih kha i a khatna i gen ahi. A nihna kha discipline i ci a, kithununna, kithununna lo a kha i khalam khanna om lo ahi a, kithunun tak a kha i hin kei leh ahih kei leh i biakinn va kai zel, kai lo zel, kai zel ahih kei leh kum khat a khatvei khawng kai cih khawng i kithununna dan ci tuamtuam ahi a, i gen cu kithununna hoih le hoih lo ahi a, kithunun dan hoih in kithunun le kha i khalam khanna an tung ding. I kitehpih ding le i leitung kha i bawl ngai hi a, etton ding ci diam ah. Tehkhinna in ah i kum khat ah biakinn khatvei kai te khong tawh va kiteh le kha hoih kisa mahmah ding. I ahih kei leh i Bible ni khat a khatvei simte tawh ni nih a nihvei simte kha ni nih a nihvei te in ah kihoih kisa mahmah ding hi leh i kitehna ding pen kha Jesu ana hi gige in cin, mihing a kha et ding ana hi ngei lo in cin. Mihing i et ciang kha kifial gige kei tel a, i huai nu huai pa ahih kei leh mi i etton cin khat bang i khialhna an puk ngeingei leh Pathian leh om a daw cih uthuai ahih kei leh, hei dik a daw va cih uthuai dek maw khat veivei bang cu i khalam a i etton khat bang hon puk mawk leh. Huai ziak kha i etton ding kha Jesu ana hi gige in cin. Jesu i Lai Siangtho ah i muh theih mah bang a Jesu in hei bang hei bang sem a ahih kei leh Jesu in bang a hih ding aw kei dinmun a ding leh i bangci danin i a ne daw bangci danin dawn daw i cih kha i lungsim put dan ding ahi a. Khovel bangci na et hiam i cih mah bang a Jesu spek zang ahih kei leh Jesu muh ding dan a i muh ngai hi leh kha i lamet, naupangpa mah bang a lametna nei tak a hing. I thukitna tawpna taktak ding in ah i ka gen dek pen hon pawt kithei mahmah lo ci mai ziak a hon kualkual kha ka hi a. I thil muh dan ka hon cih mah bang a i ka thei ta. I khovel a kha Ka gen khiak dek zah pawt mahmah lo. Haksatna kha i Pathian in kha i palzawh loh ding kha hon pia ngei lo hi cih kha i thei ciat dia. I haksatna hon piak ngeingei leh huai a pat cu hon train nuam, a pat hon sinsak nuam cih kha i lesson i lak gige ding hi a. I lungkhamna, haksatna, sihna, manna hiam, innkuanpihte in bang tuak hi ta leh, hua pat kha lesson i lak ding ahi a. Pathian in hon hopih hon nopna ahih kei leh i haksatna pat kha hat zaw i piang theihna dia, haksatna om kei leh kha kihat ngei lo ding ahi a. I khalam i hat theihna dia kha haksatnate in palsak kei ve cia, hua pat haksatnate kha i palmual suah ding ahi a. Haksatnate kha i palmual suah kawmkawm in ah i theih ding cu Pathian in ah i zawh loh ding kha hon tuaksak ngei lo ahi, ahih kei leh i zawh loh ding kha i hon pia ngei lo, i phut zawh loh ding kha hon pia ngei lo cih Job tangthu ah i na theih mah bang a, Pathian in kha Satan in ah hiai tan khia khoih thei ahi cih i sisak thei lo hi cu Satan in Job kha i huai mah bang a, Pathian in kha a phalna tan kia kia khoih thei hi cih mah bang a, Pathian in a phal ahi, i hiai bang ka tuah ding a phal ahi ci a thum a, Pathian in haksatna hon piakte kha amah tawh kinaih zawkna i zat ding cih kha i thukhenna hi a, i gen bualbualte kha i na lak thei om leh kha i no a dia leh manpha ding, i kei a gen tu pen a dia leh manpha ahi a. I gen theih hiai teng hi a, i gen dik sun omte i Pathian kia kiam minthanna lalnate tang hi a, i gen khelh pen i sak sun omte kha i ngaidam le cih thumna hi.